Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Wahala, wahala, wahala. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Imagine wetin dey happen for this one. I don't want peace. I want problems always. I want to withdraw. Want to withdraw? Yes. Just wait. 5,000 naira. Madam, to withdraw 5,000 is 2,000. For what now? Is it not just 5,000 naira? Why will you say that 2,000 naira? For what? Is it not better for me to go and queue there? Eh, go queue now. I will so beat someone's child. 2,000 naira for 5,000 naira. Eh, go queue now. God have mercy upon us. Officer, leave her make she go queue. She will know the difference between queue and barbecue. Exactly. You can go and queue, soon come back. This man. You still dey here, bros? We dey o. Hey, me na hear wetin dey happen. I just go that POS now, then they tell me say because if I wan collect 5,000 naira, say I must pay 2,000 naira. For wetin now? Wetin dey pass through be that o. Shey na you be the last person? We dey here together. Go now. Are you playing? What type of playing is this? Oga, give me like that o. E be like say you go give me that 5,000 naira. Ah, madam, price don change. To withdraw 5,000 na 4,000. For wetin happen again now? Just within how many hours wey I just go come back now, you tell We don put cost, price don change. Better for me to go and queue. Ah, e be like say I go queue. Na that queue na im go fit me. Say wetin happen now? Wetin happen again? Madam, wetin you dey complain of? Before we enter this regime, we no tell una say una give na changes na we carry come. Oga, no problem. I don come back again. I wan withdraw. Just give me like that. No problem. Madam, you don receive final call. Now na 5,000 to withdraw 5,000. Hey, God o, help us for this Nigeria so every day. Just now now, I just go within how many hours? You tell me say price don change. Price don change. Final call. For this Nigeria wey we dey so. Okay o, no wahala. Just give me like that. No be na fault o. No be na fault at all. No problem. Give me like that. Madam, in fact, cash don finish. Hey, God of mercy. Hey. Say wetin happen now? Nothing happen. Before we enter power, we promise na changes. Na the changes na dey happen so. See, with the short period of time wey remain before election, na so we go dey change am for una. Officer, sir. Yeah. Dejana, sorry o, sorry o. But you hope say another day fit dey bless. 70 years old man. How many times would they tell you before you know that? Even though you no give us, we still know say you be our.